Domingo, mabali namin. Ina, si Makit pa tumeng kau. Imbag, tadagitala tumtumeng mau, siyag ngay. Nablesan sa pa dagiti takyag kon ken. Ay, sakitan tisikat ko. Anyamot na nagagasawa, hiniring tayo. Awan denggenda. So makamudan iti biyagda. Sabagay, nagsimplimot niya problema da. Pinadakkel na lang amin. Un nga ta. No, manglamlam yung lakit niya maysa. No, da makapanunot Adapay nga ta makapanunot iti nasaya at kadigijay. Awanen. Anya tamo tayo. Jay launay lalaki. Nadlaw ko ket mapapaidaman nga ta. Anya? Lukas jay ket makapanunot mo't jay babae. Ket maawatan na ti problema di asawa na. Ket lamlamyungan na langin. Solve na dagos ti problema na no ka. Kasta kalaka. Kasta kalaka no da makapanunot kadakwana tinasayaan. Ay. Baliktad sa apay katirik na ako. Ay nasakit tisikit ken bukod ko. Intan sagpairot doming. Adamat mangilot dito yung nagbugsutan. Agpipilan sa apay yung nagtagpailot. Ado ti nakapanik na kiti kinalaing na. Nila kay bitog? Uy, nalaing ka no? Alaman. Intan to agpailot na malim. Ay, madiya talaga. Salbag dagiti nga agasawa nga inananawa tayo. Nakaalaan kat iti sakit ti bagbagin. Pinanawan ako ni katugangak ni ti barangay hall. Jak sama anaw na ito sumaldi na pan nakaturturog ko. Apagisaw. Sumungad ni ti siya as sekretarya. Mabalin ko ti rumidap di talikodan tinagabay nga steel cabinet. Makaride pa kore pagbitla. Naimbang nga oras yaw, ama bitog. Ay, adtukaw ka. Agam di nakman awagan iti ama. Amangan no inauna ka pa'y ngamsak iti sangapulo ataway. Papawing samit. Kurat lang ron amin na makita kingkwanan. Di nakita-kita. Nakita, nakatangad. Pagaro pa mga saan ka makikita. Adater ay ikaw, asaan mo ang makita? Third eye. Ada may katlo amadam. Ada! Ay, Diyos. San samad lamang ngilot ito ala kay bitog? Di kan mas daaw, no may sa titorong dagiti matak. Anak nga dak. Yak kaya't amadadaal ti konsentrasyon ka. Adda ngamin padto. Padto? Adda padto. Ngam orayat labied. Amuak no anya dayday. Anya day tuyin? Ay, naggap-gapon ngagpasuda ti alakay. Itala amasit kakin mamirak. Aday ta. Ay, nagdesyon.
Ayan ti nagdisyo ka kabitog. Naipadto. Umay tilayos. Na. Malayos ti entero alubong. Ay sus. Dapay ka agbiag dito'y lubongan. Addanto takaraman itipadto. Ay, nasakit na talaga ni bukod ko. Ay, agtutor ka. Tutor ka. Ibagakken ka. Sa anak laeng amang ngilaw tuno mamulo. Mamadto akpay. Mangagasak. Ken mangliwliwaak. Kadagiti malmaldaangan. Kasta ka day. All in one. Ay, nagasat ka. Naparaburan ak. Ket iso ti ikorek dito'y nagbugsutan a baranggayo. Ay, kasta gayam. Naggapo ako ni Jay Barangay Balbalayang. Adun, tinabagak ijay. Isu, ano aglayos, Jay Karayanda ijay. Amuda, ti aramiden da. Aywon, dakkel jay Karayanda ijay. Ado ti manano dadingwen no panaglalayos. Nasisingpet dagiti tao ijay. Adda kooperasyon titunggal maysa. Saan da akas kadagiti taga nagbogsotan. Asidag iti bogsot dagiti tao dito. Anya? Hala, agpastarkan. Ilutek dayta ag-agalem. Ngem. Iti maysa a kondisyon. Ne. Anya dayta kondisyon? Si kanto ti mangibandaw iti padto. Agbalin ka akas ken Kapitan Iman. Natulog da ijay kahit nataraki a kapitan da ijay naggapwak a barangay. Sige. Mayatak. Alangarod agdatakan. Ay, sana nga agpaklab ko ma. Timot bukod ko ti agsaksakit. Sukir kamot alakayan niya. Ay, sana ka sukir. Alangarodan sus apo. Datano iso. Ay, unay apa ng bulagat nan iti. Ay, ti salbag alakayan. Ay, nagkasat kan. Makabaal ka pa'y laeng. Mayala, agpaklib ka na. Umapalak ko na kuma. Ang saan na mabalin. Iyay. Sige, paklib. Ay, unay ka tanagadumat ti nakapilang agpailot. Agpailot amin na kita. Nay. Dumeng. Dimot unay inganga day tangiwat mo nagsuyab ka. Kababain. Kunamot lang agkurang ka ti extra large ang maisay. Ninanang mat. Sa bagay, mamurmura yan dagit agtutuglepan na gururay no makita na tangang am. Nagbayag ba't tanjay? Ilutan ni ama bitog. Itay-tayaw. Nay, masikuranan di nakapila. Ay, bayam ida. No di da makauray di pumanaw da. Unay na ita ako na yun. Katoy. Mayat mo't ka di magisaya na kita dalita sangaw. Saan tayo unay mo mabayagan nga aguray? Next! Nay, nalpasan ni tata. Ay. Agyaman na. Si akong ti sumarunong. Yura yung labasin. Medyo mabayag ti panagilot na tado pa ti palapalabras na. Sakbay arugyan na ti agilot. Ay, ang mga numalimton numadanon ti batang may. Saan mo't nga ta? Ay,
Adda padto ketrugiyakon nga ibandog. Anyat kinunayaw? Padtaw? Wen Duming, ibagak toking ka tadwata nga gibando. Siya, ti Maysa. Wen. Si kaya imbaga nila kay Bitog akadwame. Saan ko pala amawatan? Day takit ngamin tadi mo na uray ti batang mo asumarangken la kay Bitog. Sana bale. Iso ti impadto na kadwayo, tata. Wen. Si kangagpay suday jay Duming. Anya kami na tayo? Padko nga raw. Kanibusana nun ti lubong. Anya? Kaano? Dahil takarit ibagbagayo apadtaw? Wen. Impadto ni Ama Bitaw. Saan ani Ama Bitog tinangipadto? Nila ang Ama Bitog ti mensahero. Ay, nabudol-budol kayo na sa. Anya na budol-budol asasawa may sus. Mamati ka taamangan no si kati kaunaan amalmas. Anya? Umay ka no ti nailubungan alayos. Kanibusana na ti lubong. Isung agbalaw kan wino agbaliw kan Duming. Apo Diyos. Kasta, umawag tayo ti Diyos. Taumayan ti panungpalan. Mapadaanan isung agsagana tayo. Agyaman na, tanda kayo amin dito'y plaza. Napateg di may bando anasken amamuan tayo amin. Mamuan nyo kunakataam mo, men. Si Kaman ti mangibaga ta si kati kapitan Domeng. Amang ano sandak apat yun takagawa daklaan. Ha? Alan, ya eksakto nga imbagaking kati ibagam. Ay kakagustay. Mamati aklaunay ijay padto. Iso nga ilakok aminin adingon mi kanlakay kaw. Anya? Gatangan yon. Nanay apay ngay. Gatangan yon. Baratin yon. Mapalinlata. Saan mi amay tugot dagidain ton aglugan tayon iti sumangpet a barko nga imbagayo a paglugaanan tayo. Awo na yakot. Da kami. May tugot minto nga rudmay. No gatangan mi dagiti ilako yu adingon yaw. Di, ilako yung mata. Ta sino mo ti kumatang? Ay, ipadawat to na tayo. Nawan ni gatang mi. Sige, ipadawat men. Mapanawan min tumetlaot. Naimbag ka tawan sa usawir min apakanen kabayatan ti panaguray iti ukom. Husto ka. Ukuman ti lubong. Anyaman nga oras manipo dita. Nay, nagadon na kita nakabaod na nagduduma adingon ita rubayan niyo. Wan Dumeng. Nagsiyagan dito, dagitay masadutan nga pastor kadagiti tarakanda. Anya? Talaga ama mati da ama ukuman ti lubong. Taan niya pa'y. Nagadon. Nagaton na kita. Minsan atarakin dagiti kabaranggayan kat at dadan dita arubayan yaw. Wan. Baka, minuang, kalding, Ay. baboy, kaskada. Ala, ultimo pusa, nagaduta. Ay, Apay nga agsinnaay ka, Chairman Dumeng. kaslad da kayat ko nga ramidan. Ang amangan awan umayon kanya. Anya kumamot ti ramidam Dumeng. Asos, no kontra, ijay padto. Si kalaang. Di ka mangiramrama, iti maikarano kunto iti gungugong. Anya? Makalyaw mo tako na yung agungugong. Saan kit din nakasta? Maigungugong dagiti sumyasi iti dalan. Depende ti dalan na itanarang. Ay, di ka man. Di mo ko na akilo adalan, ti ibagbaga nila kay Bitog.
Sampay nga mono sa dito tinagapgapan niya ama bitog. Dimteng di tinagbugsutan akong di mangilot kan mangagas. Sa edikwan mamadtaw. Allah, di mo ibagbaga ti kasta, Chairman Doming. Ang mga ukuman na kani ama bitog. Aday bagakin ka. Anya ti makunam. Ekwa, anya ayat ti ibagam. Ay, makamukay manlangan. Ay, Duming, di ka mangyawawan di ta kayo. Allah, makasurungunan ni Nana Suping. Agdwa-dwa akong. Amang aging papadtulang na yala kay bitaw. Ano niya? Adugayam ti mamatin. Wen, katanya ti bagak, kano aglayos. Anytime. Kano nga ta? Mabalin nga inton malem. No bigat, no rabi no bigat. Kasta. Nakuyemeng saan aya. Wen, panawanan ti panagtutudo. Panaglalayos man atalagan. Kat aglayusan ti lubong. Anytime. Nuwan kat nga ta. Ay mabait lang. Ang mga nupakdaaran ti ibagaday to'y umawawag. Song batak na't beet. Ne. Apay nga ta amasapul nga umadayo. Magsigam iti tali titaraken na. Saan nyo apaluspusan dagita tali, uray anyat mapaspasamak. Day, paingay. Impadawat mi ken lakay ko dagito ikaldeng ken baboy may. Nakaito mismo ti mangilugan karagita. No umayan ti pagluganan tayo ama panidji pantalan, asumangladan ti pagluganan tayo barkaw. Ay, layos talaga. Iyon ka no, sigun kan ama bitaw. Anya, amo yung taramidin niya. Yaman na. Sa pala kumata husto ti ipaaramid ko kadagito akabaranggayak. Ilugan nyo aminin, dagita kadagiti simbangpet atrak. Sige, magsiukod tarakan nan. Di yung ibatan dagita talida, uray niya't mapaspasamak. Anya saan da nga ibatan. Ibolos da, iti unag titrak. Sige, ukudin yun. Day. Wala, ukudin nyo dagita dingon nyo. Di yung paluspusan nida. Anya ti bagbagam kadagita tao Doming? Aha, bistado kan. Impostor ka. Nita. Doming! Apay dagiti pulis. Arestado ka, Mr. Comprador, alias Lakay Bitog. Ha? Anya ti? Ha? Maripot mi matlangan dahito yung impostor. Dandani kayon, Chairman Doming. Sige. Usasan yung dahita ama ng gundaway. Lukas ta. Lagyan mo na kasarin to. Ayop kayo, saan da kapusasan? Lagyan mo na. Dandani kami at talagaan. Lagyan mo na. Sus. Naimasak mo't ng tirimidap. Chairman Doming, adamang sapsapol kada kayo. Sus. Wan, umaya ka. Dandaniyak pa'y nabisto namat maturog dito
Doming, mabali namin. Hey, sino kayo? Siyak ni po kwintingin, nga imputot ni Bawing at atangko kinikurat abulag ananang ko. Lele, mas naawan na awatak ka nagjimbagam. Sino ka talaga ya? Ala, amu kaunay, di nakadiyam amaw. Itala makita ka. Ayan nga ni Rosa. Awan, adapay na ija Hawaii. Ay, imbag man, tadapay lagayam, umaw-awayan da kadatatang na Agusteng. Anya nga umaw-awayan? Anda ija Hawaii kunak. Hawaii, saan nga away? Ay, imbag pa'y ni Rositing. Rositing? Kasta ti imbirngas ko kenkwana, idi ubing kami. Andan samat ko kwatit na ito. At kabarkada kami ken Rositing, idi kinder kami, aging ga iti elementary. Kasta gaya? Nabanugak kan, makain-inumak. Eh, di nakadipastrekan dito yung nagdakkel abalayaw. Ha? Awan nga min kadluak dito eh. Ay, di kaagbuting kanyak. Ta sa anak na agsida iti tao. Nasingperta. Pastrekak na tayo. Oh, awan ka diti asim iti mawaw. Makain-inumak kunak. Di nakadipainuman. Sige, sumar ka. Ngam awan ni Rosa. Anda ija Hawaii. Uray atad da kamat. Di nakadikayat akabarkada. Pagtugaw ka pala dito, tayalaan ka itino mo. Ay kapinsalaangan. Makakapkapi at gayam. Nalpas kang Doming. Abangan mo sana pumanaw na ito yan. Ay, awanan. Kalpasan na nagkape. Inilad nan iti sopa. Kating turog nan. Sapay ko naman ungol ti sumang at abagon taurok nan. Sapay di tapay puistok nagsurap ti nagiladan nan. Kasano ba ito itan? Bapanak ko may di barangay hol. Sana mabali na panawak dito balay na ito. Awagak man ni katugangak Agusteng. Ukat, kasano ba daytan? Saan ka makaumay dito yung opisina? Pasensyaan dakla ko man. At nagamin kalata dimteng nga bisita. Ay, nasarsarong ko na kuma. Barkada ka no ni Rosa, edi kinderda. Anya? Ukat, sana pumanaw aya? Awan mo't ni Rosa? Nilagkape. Edi kuan. Ingilad naman tayo. Agur-uro kayo. Anya? Nay. Sa pasensyaan dak ko man. Madamdamak ton nga umay dito opisina ti barangay. Kakaiso na nakasangpad ka. Di ka manin makaumay. Adon ti agur-ura ya permaam dito. Wen, umayak. Madamdam malabasik. Sige, bye. Ne. Nya pa ingay. Ay, bayan na. Salbag ti kastuyan. Ay, tugli pa ko no. Ngam di matlang makaring daytan. Feeling balay nan dito balay. Kasano ka tan? Ay, agsanggirak pa lang liti tugaw Pangurayak ang makariing na ita. Wano, riingak na tan. Awagak lako man ni Rosa na damagag ti may papanik nito yung mangibagbaga akabarkada na. Ang mga masinga iti trabaho na. Ay, urayak labas ita makariingay na. Makatugtog lepak.
Jack, itulok ka makaturo ka. I have two hands, the left and the right. I have two hands, the left and the right. Ay, mali. Isumat nga isot ni malagip ko. Ay, baliwak ti kantaag. Kalupos aladag, ababano kansyonak, ngamno kayat maadangdanggan, ulitak manan, kalupos Nakaringkamod ka ng pukweng. si kagayam ti nang paturog kaniya. Saan ka pinaturog? Inilad mo latan dita sa nga oray awan permiso. Kunak no balay mi ditoy. Kunak no bisita ka. Sa baligayam to'y ayan ko. Agawid kan. Wala, apay ngay apagawigan na. Agawid kay di balayon ah. Agbalinak lang nga nakatulong yaw. Ay saan? Saan ko akasapulan ti katulong ta sisyak diti balay mi kan Rosa? No kayat mo, ijay ka balay da katugangak ta sikan ti katulong da. Agpaysa, ada pangsar ka katulong. Ay, kayat ko launay. Tapno ado kwarta. Ha? Ay, kayat nga tanga alaan na katugangak. Itulnog na kijayan. Agkatulong aklangan tapno makapanganak. Uray awan swildok, basta manganak. Kayat ko. Mala, itulod ka nga rudan ijay balay da katugangak. Agpaysaw, kaya't mo ti agbalin na babaonan dito'y balay nga uray awan sweldaw. Wanan, basta manganak. Kun naimas ti sidak ah. Di ka matanagan. Kanayo na karne ti si dada. Domeng, Ay, ako naimasa ka na yun ti si dada kung nakuma. ngala, dito'y kapay lang rod balay nga. Saan kapay anaawat ah? Paliiwan kapay nga umuna. Iuwanan ah. Mabisinat san. Anya, Eh, saan ko nga minanay sa parte nagluto itay. Isa mabisin lakit din ah. nay. Awatik dito'y balay ah, Domeng ngam. Sikat ti agsungbat no dakas da ito'y ababaay. Ha? Ala, mabalin mo ti mapa na di barangay hall, tay-tay pa ngor-urain na kanitatang mo, akagawad. Ay, wala na. Makamu kayon kanipukwing. Imbag, taymaykan. Dagita ti pirmaa. Dayta. Naurnong dagitan ata kasano ket dandani di kamot makumayon iti opisina no kwa. Dahil tangarog di bagbagak ka na kayo. Ket amang ano da kayo na talaga ti mangitulo iti kinacherman kaw. Anya? Diyak may baga. Ado una yan kaya aramidag. Ay talaga ka di makapanaw ka maray. Uy, diyak lang may baga nung kaano ti eksakto apit siya. Sus. Basta anytime no maaprobaran di ipagpagnak a papeles. Nay, no kasta, mapanmanin ni Domeng iti Hawaii. Jak amo no sa dino ti papanan na tadi na matimbaga. Sungawagak man ni Rusa. Wala, no di baga ni Domeng kan katipapanan na, amumot nga ta ni Rosa. Isulagang ti pagdamagam. Ay, Nagtimpla ako ni iti kapiyo, senyor, senyora. Agkapi kayon. na. Na, Anya diawag mo kada kami pukwing. Senyor kan senyora. One man.
Kasta ti awag ka dagiti agtugtugaw laang agururay amaduulan. Saan ka day? Anya. Naa. Alan, agkapi kayon. Baro abran day ta tinimpla. Baro abran. Nay, nangalami ti baro abran. Anya abran day ta tinimplam. Agas day ta. Na. Hindi. Agore ka, anya da ito'y tinimplam po, kweng. Oregano, nana. Anya. Anya kan sa kape nga oregano. Agas day ta. Abuy-uyag kayon sa. Anya day ti nga aramidam. Asupeng. Ang mga nudagas ti mapasamak kada ta iti kada day ta babae di ti balay ta. Ay, gusteng. Awan ang muyaw. Intimplaan kayo iti agas yo. Di yukit din kayat. Saklaan ang ti agagas. Alaag mo't lang agitoy. Sige, sikan ti mangkapi ka na kita. Pukwing. Anya, oregano, tinimpla na kasla kape. Wen. Nagasam, nagalaki din kadagiti nagango abulong ti oregano kat inlambong na. Ang mauyong gimbaon mo ngagbali na katulong may. Narabak laen. Nagalibtak to pa'y ngaggargaraw. Uray man na alibtak no saan ba't nga umno di pagalibtakan na. Kasi today jay, nakakitaan na mo ti oregano ang mabali na kape. Saan nyo lang amin nga mukay? At damot tin kape, apakailalaw kan ti oregano. Lagi tayo may promote ita at 3-in-1, kas ka na 5-in-1 na kape. Ay, awanda kita. Ibagamit iti daya apokweng, tagsublin iya balayaw. Katulong mo lang. Manjak na nasupeng. Mabainak kini Chairman Dumeng. Anya. No kasta agawid ka nga ro di lugar yun Saan? Awan pagawid akong. Kay kunti kastoy. Aguray ka. Naggap-gap po mga min alugar akin anakkan ka. Kusipina, tinaganday di apong ko aman numang ide, ijay sityo kubuta, ijay barangay balbalayang. Natay day jayan, tanakubid ide. Anya? Kun awan balay min, tapinuuran da. Anya? Asinot ng puaur. Jay angkal ko, amon loong. No kasta ada uncle mo amon loaw. Ada, agasam. Duro-duron na iti bumbilya, anakasilaw itirabi Apay ngay aduro-duron na ti bumbilya. Di na kadi kayat ti agsilaw. Kan di na kadi ambaw ang makadisgrasya dayjay ta amangan no pakaigapuan pa iti urab. Maayatan, tanaasidag kanon ti langit kat masukdal na kanon dagiti bitweng. Anya, pagarupad na abituan dya bumbilya. Huwan nana, isasukdalan na ti bumbilya. Mulong at talaga day di nga uncle ko. German, napintas jay in rekomendam ababa unang kagawad gusting Kurso na dam. Wen, armak ko ma. Sikaman. Malakayan akong abaraw. Iso ano anya ti ko nam armak kon. Kanya. Apay akasla ba ipakadam kanyak. Armum latan Sika nga may, hindi kasta nagkamangan na dito'y nagbugsutan. Iso dawatag ti pamalubos mo, Chairman. Yan. Ang magwari ka. Kaya't mo nga asawaan. Ore no andam medyo na. Kat no kaslaubing no daduma. Nawan kanyak dayjay. Maray awak kitdikin kwa na Iso nga asawa akon. Naglakan ti panangibagam nga asawaan. Armum pa'y mo ta. Ha? Ay, wen. Kat no aklunan nak, ikasar kon.
Oraysan mo na papanawan ni Pukweng, Supeng. Kasimot. Saan mo tatalagan, Kurt? Ayan na nga rudan. Pagtimpla man iti kapay kat na makakapkapiak. Diyak na sang tinagkapay yung barangay hall. Ay, Pukweng! Itimplaman ka nun ni Tata. Saan ako napapaunan? Ay, Pumanaw akong dito'y balayaw. Anya, ne. Nagtampong kan? Wan, pumanaw akong. At ang mga asawa kanya akong. Babayo! Na, Nay. ay, anyat ba ko nam Supeng? O di, bayam. Nasaya at magtap nagtalnan. Ay, nakaluto nga tan ni Pukweng. Nya day jayan? Nita. Hoy, Pukweng! Apay nga imbabar mo ti kaldero? Awan mat ikargag dita kaldero. Imbalang ko na. Anya? Ay, salbag ka, Pukweng! Salbag ka pa ya. Inasawa na, ngamawan mat ka na. Anya? Mabisina. Ay, mangmangalat amam! Katsi ka ngay. Naita lamang kaida ti pagalistuan. Uraya, takay kayat mo mat! Mabisina ko na. Ayan ti ka ngay. Mga anak itiin na poy. Awanin na poy! Bugbog kawan naklatag. Magtit ka talaga! Pumanaw kan! Wan, panawan ka matatalagan. Anya? Agsubli akon ija ayan dala kay Gusteng. Kita agmano di ka agsapol iti kay Dan. Itakat! Nay, pimanaw nga agpaisaw. Rabiin nga. Nagdagang. Sakit. Nagangtudak pa yan. Sa tino lang aminan ti nakadandano ka nakipangpanganan ni tiin na poy. Nagsugak unay. Pagtikusan samat dayta nakubong iti ampir dayta abalay. Ay mo. Kitaag man. Masilawan mo dita nagdakal asilaw dita poste ti kuryente. Mayat. Pagtikusan nga paisaw dito eh. Tigo sa. At tapado dito eh. Yehey! Anda pagsukatak! Ang tigo sa ka talaga! Rabiin. Ngam awan pa'y ni Pukweng. Saan nga tan nga agsuble dito'y balay ko? Mahal! Lukatan daytoy! Ay. Ay, isudaytan. Imbag ta nagsublimot laang. Mahal! Naimbagahan ng tiblak ay ko! Lukatan to'y ray daw! Mayata na. Nalipatan naman ng tipanagapam eh. Ay, pastrekak. Thank you! Kunak no di mo lukatan tiri daw! Ay. Oh, nagbanglukan? Kadigdigos ko mahal! Sumre ka kon! Oh, agat sabon apagdigos? Ay, imbag ta adakan Pukweng. Maturog tan. Laing kan? Ti ko na, makikaidaakan ka? Never!
Nukasta kadayon ti apadapok kweng ken atoy atanawd. Wen ka no. Iso nga... Uncle Kusting! Ha? Nagsubli ak ijay balayon! Tampong mo, Pukweng. Kakayaton ni atoy. Di nakit dun pa kanan. Bakit na ijay? Ay, kurang-kurang talaga. Ay, kurang-kurang. Kurang-kurang. Nagtagtagay na pakmanay. Domi, mabali namin. Kuna kung talagang awanan plano ni Duming agtalina da barangay chairman. Apay. Nagipila man iti bakasyon na. Kasta. Ay, Awan na sasaw ni Rosa Kingkay di mawagaya, di inawagam. awan mat. Ang mga nururay ni Rosa ani Duming ti mangibaga. Katimbaga na ngagpayson. Kat, mapadmanan niya ayan ni Rosa. Una, akit alabay ang talata, nukas ti kayat da. Ayan niya pa'y nga rod ngay. Di na nga tamaibturan mat ati ag sol-solo flight latan. Awan kat nga ta. Bayam ta agaliwag say da. Awan mat nga minanak da. Di uray sa dino ti kahit da papanan. Mabitlaan. Sino ata da ito'y mawawag? San mo ta nakapunbok? Sungbatam latan Hello! Sino da ito'y? Hello! Kumpadre Chairman, na nagugwapo ngam siya, kiti kagutwat may sa atigos. Ay, hello mat kumpadre, saan ka amalasin no asino ka kadagiti saan? Amay bilang a kumpadre. Who are you anyway? Ay, siyak ni Agapito Garbo, a feeling pugi. Ide elementarya tayo. Dahil tayo nakaripal mo iti inar-ar mo anang busted kan ka. Si kanipitong agurang? Wen, pitong agurong ngem aga-ak ita. Agamulak. Aga. Siyempre, high-tech itan ti amin. Akit, maki-high-tech tayo mat agraman nagan tayo. Sakay. Unmad kit dia. Kumusta ka nga ay? Kumpadre agwapo. Ayan mo gayamitan? Ay, daag dito'y Manilan. Ang nalagip ka, gaputa nagretiro ako niti trabaho. Ay, big time kang arwuda na. Saan, mat? Ag-for good ako niti probinsya. Katagsapsapula kiti katangag a house and lot. No awan house and lot, uray solar a pagpatakdirak iti balay ko. Kat dita nagbugsutan ti kayat ko. Ay, alak, tibirukan ka? Awan. Ibirukan nak. Agluwas kami kan bakit ko, inton pigat. Agdiretso kami inton dita nagbugsutan. Ay, katwan na. Awan. Isa po lang kay tigatangam dito. Sige nga rod. Umay kami to dita. Bye, kumpadre Aga. Anyan. Agapito agurong kun kunami lady. Ay, sigurado abak nang itan. Sino nga agapito na jay? Kaya eskwilak iti elementarya. Agpabiro kiti katangan na abalay dito'y nagbugsudan. Ay, agpurgod ka nun. Ay, isa pulam Kasta nga rod di kunak. Nagrabi kat ng mawagan.
Sabagay, kaslawan mo't ngamin rabi iya syudad. Alas 9 matlat sardam. Nasa pa pa'y nga oras ti rabi ikadakwaday jay Ay, Wayne. Ay, maturog tan. Sa pagtimapan iya barangay hall na bigat. Ay, akiyaman na makaturog ang patlagan. Ngimjak may waksi. Di pampanunotek may papan iti ipapanaw ba rin ni Dobi. Dairanta nga taya. Asyaklat na si Cherban tinagbugsunan. Jakla kumakayatan ng awalan na. Hello, Tisha. Amom ka din o sa dino titinurong ni Tata Magusteng itay malam. No kasta, di na inuray ti alas 5 sa pimanaw ijay barangay hall. Napanan na nga tangarod ngay. Ay, saan pa'y nga minasimbang pat? Kasta. Sige ka rodon, Tisha. Agyaman aktan nakasingaak sa paikit din kan ka. Bye. Naglokon ni Gusting. Inawagan ka no ti agnagan iti aga akong padrina. Dayjay ka no nga agapito agurong. Agwagak man ni Susana nga asawa ni agapito. Hello, Kumadre Sofeng. Nakaawag ka man? Wan, amwag lang ko man, o dadita balayan ni Gusteng. At nangamin nang ibaga, nagkuyog da kanukan lakay mo. Ay, wan, nagpaili da kin aga. Ay, kasta. Anya mo ti ginagara da ijay ili katrabiain. I'm sorry. Saan nga ugali nila kay ko ti agpakada kan mangibaga iti papanan na no pumanaw. Anya? Iso asaan ko nga amo no sa di no titinurong dakin kumpadre na Agusteng. Kasta? Apay, madanagan ka? Ay, gagangay lang mo iti asawa ako, madre. Ay, no siyak. Hawan kasta. Tangay kas day ni aga alakay ko. Kas jayak mo ta. Sa di naman ti papanak. Anyaman nga oras nga agawit ak. Awan problema kada kami nga gasawa. Anya? Awan pinakadaan? Awan Nawaya kami iti papanan me nga oray saan kami ngagkuyog. Kasta kami, J. Manila. Di, oray itata, adda kayon dito'y nagbugsutan. Ewan awan mabaliwan. Kasta nga roden to nakairwaman. Ay, agaliwak sa itaman kindi mat kumadray. Ada punsyonan apapananta no bigat. Sa dinaw? Ijay ilay. Nagawid day kumadray. Kasangay na. Aya. Gagasin kanto. Mapanta makipunsyon. Galanti day jay agpaskan. Iso nga agbag kanto iti dakkel. Ay umaikan, kumpadre. Manipod si Mang Petak dito'y ili tayo. Dito yun ti ayuyang ko. Aya, nalagip ka nga awisan, tapno agpapugi ka mat. Anya. Makitang nagijay. Ay nang. Naglalabsat kan.
amuda kan samit. Ay, adda sukik dita. Umayin. Apaw. Anyan awas nay dagita gurong aging gatlup-lupaw. Wait, tuwiw. Yap. Ay, Hello? Agyamanak tada ka manon aga. Addamot ka duwam. Sumang kapugi mo't akas kanyak. Kasken ka nga agin pupugi. Ay, anyan. Aging pupugi kami kadi, di pa nagkita mading ganda. Saan mat? Talaga pugi kayo. Saan pugi? Ay, sos, narabak ka talaga. Ay, huwag kayam. Iso ni kumpadrek Agusting, ijay barangay nagbogsutan. Ay. Pwera agbugsut. Ay, awan pa dita bugsot kanya kaading ganda. Isumot ni Sweetie Sarak, kumpad. Ay, Sarak tinagan mo, ading ganda. Uwan manong pogi. Ay, di ka agim imon honey aga. Okay lang, Sweetie. Parigos. Yala, anda ka iti kapareham. Awan masapul nga adamot partner mo, tadi ka umapapal ka na kami. Uwan mo ta, katibagi kayo. Uwan na ni. Yaman na. San nga entrang ka ni Suping to'y balunod. Natulbagak. Kat may lukat kumutla to'y ritaw. Diretso ako ni ti kwarto mi. Narnakan lakit din iti turog ni Supingitan. Kuna akong kat. Di na pa inidap ti silawan. Inuruuray nakngata. Imbagdadakan. Imbagdadakan. Bakit? Nakigtot ka. Di mo mga takat nakaturog akong anya. Uwan nga raw. Anyat orasan. Ekwa. Nasapa pa alas 4:03. Alas 3 gaya man iti parbangon ko na kuma. Aywan. Alas 3 gaya man ngagpaiso. Ala, maturog tanla ka. Kaslaawan anyaman na. Kasang-sangput ko lang. Nakaskas daaw. Saan nagungat ni Suping? Ewan kumpadre, adak dito'y barangay hall, aging gano malam. Ay, kunak no agpaili ka. Awan pa'y mo tigagara kijay munisipyo wino ija kapitol. Iso nga agmalumak dito eh. Ay, umayak dita. Ada istorya agin ka. Ay, madigaya maya. Di pa ikat maistorbokan iti trabaho. Saan ba tunay? Di kanto pa lang amin agretiro. Nagretiro ako man, ngamnay. Nagbakasyon manen, di manugang ko at chairman. Iso nga OIC akmanen na. Ala, saan abale? Ay, inton malim agkuyog tanto manen. Wen. Agawid akto pa'y atag digos kan siyempre agis puting matbasit na tao. Wala. Sige nga rutan, kumpadre. Bye. Bye. Ayan. San sa maumuman nga good time ni Pari Aga.
Asidag tituyon ti papananta nga ayan ti kumadrik nga agpunsyon, Mari Supeng. Anyan, kasla inal daw mo't laki din apaskan ti papananta ko, madre. Inton malam, agpailitan tumag. Anyamot nga iti aramay din tayo jay ilay. Amo, kasaan ka na iruwam iti kastoy apasig alang ay. Kunagkan ka. Lang ay dita, lang ay dito ita, senior citizen tamutan. Agenjoy tayo mutan Ay, iwan mo't kit di Adan sa matal kami jay puneraryayaw. Adan, iso nga raw da makaaliwak sayak mo't basitaing. Gayam! Agenjoy ta kindi Mare. Kas iti panagin enjoy ta aga ken gustaing. Unay apay, iso dalaan? Isumat! Iso nga, agudong ta inton malang. Ay, isardeng mo dita batog ti ado a tao barok. Ay na. Umaykan, dun sa agtan kumadray. Oh, anyangay, nakapangantamutan kumaray. Apay gata, dinatamot laasit ganan day chay kumarem nga agkasangay. Sa nakakadian nakita? Ay, di mon panunutan day ta. Isnabera day ta ako madreg no sumbro. Ha? Ay, sayang day ta sama lo kong nga igado. Adi nagaraw dito yung nagsasangwan tayo alamisaan. Ay, woy. Nagadumot ngamin ti indasarda dito ayan tayaw. Mabiit laan. Nay, ada supot mo? Tagtagari, Mare. Di ka umalis dita nagtaktaramtam no. Malingdan da ito sa kamalukong nga igadaw. Lingdak, dayta pa nagisupot mo. Isupot mo talaga? Sayang ko, madre. Nung sa anak ko nga agluto iti pangrabyan ni Aga. Isupot na talagan. Dumagas kanto iti balay ta. Paggudwaan ta dayto. Si Dada Aga ken gusting dayto iti kumta. Anya? Awan nakakita ka data. Ay, awan sa. Ipisip kun dito'y dakkel a shoulder pad ko. Nana. Ay, dayta, agawid tan. Anya? Agawid tan? Saan ka ngagpakada ijag kasangay ako madrive? Tagarin, jak am mo kasangay. Natamag ko laag dita. Anya? Oray maudi da ito ni kukuyukun ka pariaga. Medyo madingaminan ti papangreman ni Sufing kanya. No, mamarbango naktuman na makasangpeten. Ala, makambo ka. Panday, adda ka barbaro akadwan ni Sarak. Nagsiksi. Ay nang. Nay, sikatikit kitaan na. Salbag. Mapasubo ak sa ita arabiino kasilahan. Pasensya kan dito'y kaduwak pogi gosti. Naimanga unay. Iso aman manong agsa Nagsam iti isim nan. Talaga ako tununday ta iti sobra akinasamit na. Ay, sige. Makaammo kayon adwa. Agur-urayon ni Pogi. Aga. Ala sige. Rumor kami ngamin. Ay, anyan. Kita anak matladay tuwing asiksi. Sapay kasla di mauma nakaisim lata. San kamot nga tanga umul ay ading. Apay no agsao ka kumamay. Nagsinyas. Isalbag. Talaga ka di asaan ngagsao.
Guyuran ako din. Ay, papanantasik si. Anyakan sa kumadre Susan. Tila nakadandanunan tan idinto tarabiin. Di mo kaya? Sigurado nga awan pa'y ni kumpadre Kusting ni Jay Balayaw. Awan pa'y nila kay Kuy Jay Balayme. Gam saan ta kuman nagpaili eh. Anyan to nga oras no agawid tan ngay. Ada planok. Nauumaak mo ito ni Tikastoy. Agkadwa ta. Angay agkadwa mo ito dalakay mo kanilakay ikaw. Anya? Amok nga ibagbagam nga isungsungsung ka. Nagalas nga min saan ka day. Bakbakitan asursur kun kunada kanya. Sigurado may ramraman ka. Kasta nga rodsa. Di ka matanakan. Las itanday to'y nagsursur ta. Ay. Di tati papananta. Ano may kan? Uy. Aguray tayo tilugan, tikat mo asawan. Ay, papananta ding siksi. Mapanta ijay hangout ko. Anya? Ay, aguray ka. Di kan makapaluspos kanya kon. Talaga ako kakaita Arabi. Ay, saan nga babakla? Agawid akon. Ay, salbag. Ay, impasubunak ni pare aga. Come on. Kaya't kalaunay. Ato masidog ka data. Medyo nasibngat. Kasla, bakit magdagit siya? Oh, ang pipakling! Nakabingwit ka manan? Kumpadre Gusteng! Gusteng! Sika! Ay, sana siya! Magkalaklakayan! Dito'y gayam ti papatamkat. Bakla pa iti pangisuksukatam kanya. Ay, saan mo da? Katsika mo, Chupeng. Bakbakitan ka ba tasur-saur? Anyat ka dam di tawi. Sur ka ba na bakbakitan? Ay, agyaman na. Bigatan. Ay, hawanin ni Chupeng dito'y dami. Ay, nagalasin day dya, tagtagainap. Dumi, mabali namin. Nay, siksikan samet ti adda dito'y barangay outpost Chiptanod Kirimet. Wen uay say. Jakman amaw. Nagraranan sa ti panagsagit dagiti kakadwak a barangay Tanaw. Nagraranada nagsakit ko nam. Uwan nga taa. Dandani nagsasaro no ti awag na kanyak itaylaan. Nenay, kasano day ta? Inem a barangay Tanod iti babaem. Nagyagidanda ngagsakit. Uwan nga taa. Inembat nga awag tinaawat ko itay uay say. Imbag tasyak a maikapitaw sa anak mat nga agsakay. Unay kita nagkas ang ti barangay tayo. No kasta tinapasama kain. Ay, nagkas ang atalaga uay say. Ay, da kayo laengan Amok ang nagkagawad kayo. Tapno suportaram jay manugang mau nga inyin dursom nga agbalin a barangay chairman. Anya ngay ita uay say ket awan met panangaasin aken ka. Kaslakastan na. Ay, kasta akmet ita kadagiti barangay Tanod nga inrik-rik humindak iday kada kayaw. Anabutusan nga opisyal.
Ide nakumpirma ti kinabarangay tanod dan. Ay sus, dandani saan damutan nga parang. Apay, adi mo imbagbaga dayta iti council. Tanaksyonan ko ma. Ay, planok nga main akasarita nga umuna ida. One by one akasaok ida. Tapnaw, maamwak ti rasunda. Angam nay, awan damutan. Amangan no agsasarunudan taon amay padamag amalamayan. Anya? Ha? Ay, I say, saan la mamin ti karma? Ay, negatibon sa lauhon ay ti panunod mo, Chip Tanod Kirimit. Ay, kapilitan tawan sida kanyak retire. Di dala pampanunutan nga iti panagretiro kon ket maysan kadakwada ti sumukat a Chip Tanod. Talaga may santo kadakwada ti sumukat king ka. Ket no ag Chip Tanod ti maysa kadakwada ay posible nga agkagawad tumetten no bilang kumandidataw. Ta siyempre, ma-expose mo tan kadagiti tao iti panag-Chip Tanod na. Awen, kasta talaga titaray na adu ti kasta. Ang awan. Ay, ang mga no agsasarunudan nga agbugsot, ako na agnumag na ti karma o ay say. Ay, dakas ti agilunlunaw saan kitay. Ay, talaga dakas Ay, iso asapay kumaa. Ta saan da mabalsan iti kinaulbod da. Dandani kanayon mo't ngamidan. Ay, madidaytan. Apay nga itala nga ibagam dayta. Ngala, saan nabali dayta? Takitaan mi ita. Bag, tadi ka pa'y naturog. Bakit? Nay, apay akas tati ko nam gusteng. Ayan mo aya. Kung naklanod da ka lay ti arubayan iti rimuar kang hindi ka mat mauray na sumrek dito balay. Nagdiritso ak ngamin itayan dito barangay outpost. Ta-check up kumano kumplito matladag iti agduty ita arabe. Ngamne, problema mat gayam. Apay anyat problema. Dagiti barangay tanod da. Solo flight ni Chip Tanod Kirimit nga duty ita. Anya? Awan, kadwana. Iswa mabalay na kadwak pa'y laeng. Iswa maturog kan. Agitrang kakatamangan wadakit di akyat bahay nga graira. Aniyan ti kasta. Apay anyat araramida yung dagiti barangay tanod. No di dagjut-jutay. Agsakit na kano amin. Anya? Nay. Uy, iswa kunak. Kalokon day ta. Naggigid dandalagid din ng sakit. Isupay Dapat kasta ala. Santan na pagsaritaan day ta. Agitrang ka kakit di tabalay ta maturog kan. Makipagtanudak. O sige, bye. Ay, kasano day tan? Makipagpuyat kan kanyak uay say. Kapilitan na. Agrundata ita arabe. Uray na datalaan. Man ano? Uray datalaang agrundata. Ang ti amaw, nudda masalamaan ta kapada matanod nga agrundrundamay. Agsakit da kanu nga saud. Kasano nga agrundada ngay uay say. Ati kahit ko asawen. Amangan wadakit dimut hidden agenda dagiti kinunam ngagsakit. Ay, nasayat launa ita na ulimak matirabi ita titi nagbugsudan. Naturong kami na bumarangay. Uwal.
Awan nadlaw ta, amade, iti panagrundata o esay. Wine, adamot paguldagan dito, medyo yuldag ta. Alas 2 pa imudlay ti parbangawn. Uwan angam day. Saan kayo ang makasimpang agidda dita o esay? Uray, panawan naklatan dito. Ay saan? Agiddan tanto nga gawi dinto na alas 4. Sige, isot ko na. Uray, tawan sama ti problema tayo kadag iti mang rabrabi. Uray, yuldag mo, mate. Naita ko na amang rabrabi. Di kahit ko asawan. Nagitay aldaw dati rabi. Ay, hagul, nagkakit dinitan na. Tairidip takit dinito yun. Ay... Ay, medyo kumapsot mat na taon o ay say. Iso aplaan o ti sa Anton nga agpare-elek inton umay nga eleksyon. Kasagayam, retire ka na ko nam. Apay nga raw, nagkandidato ka pa ilang amin ide. Siyempre mat amok ang mga bakak. Sayang mat ti honorarium apalabasek Anya, di honorarium di ka po na nagpariilik ka akagawad. Well, the first time ko, naku nag-aboreng ti agbarangay opisyal, ta sang-sang kabasit la ti honorarium ide. Ngam ide kwat, imato-matang imataw. So ako nag-ide, amay at gayam ti agkagawad. Anya? Uray, pamula-mulagat lada taon dito'y barangay hall. Pagabuan, agtapos man ang tibulan, adaman kwartan. Kasta? One month. Mayat gayam tag kagawad. Sana balin? Uray, ag-retire ako ta, adan tumot pensyon ko. Ay, yan na po ay. Nay, apay akas lama diti isem mao ay say. Anya amade? Bangbangir. Uray bangbangir ta isem latta dayta. Wan isem latta dayta sugadura. Sugaruda ite. Jak amon. Nay, madin sadya imbalikas mo o ay say. Makatikaw mo't ngamin tapilido nila kay mo. May lawan ti sana nasayat abalikas sugadura. Sugaruda gayam. Sana bali a sugador. Ay, sugaruda ti apelyido nila kay ko. Ta saan mo't anapagkla na sugador. Awan mo timbagbaga kakastakit. Makatikaw mo't ngamin at talaga di apelyido na. Ngam no, umuna amatay nila kay ko. Ay, sukatak adin na oras di apelyido. Isublik di apelyido kiti palasa nga. Kanya. Iti day kang edad mo kaya't mo palitag balin na balasang. Ay, sus! Iti day to'y matalapsat kan kinasalagisag ko pa ilang. Itulog ko din nga agbakbaketak dita. Pwede pa kami kung nangarod ni kakang tipaya. Ni kakang tipaya sugadura. Ngala, wan problema nga oray agkabarkada kayo ti dayetong iter no nalintag latta ti panunod yo kagawad sugaruda. Basta saan na mabaliwan ti apelyido nila kay mo. Awan mo't aramidig tatago. Iso mabalin tiag-apply a barangay tanaw. Anya? Manot taon maun. 23. Legal age sak mo time. Kunaklano agtawon kalat sa nga polo kat inaw. Nagubing nga may talangam. Siyempre, baby face. Mabalin ba?
Apay, saan kan nga agadal? Awan pang paadal da amang ko kanyak. Iso nga agaplaya ko na barangay tanod pa. Agkurang kayo kano ko na ni OIC Chairman Gusteng. Ay, talaga nga kurang kamay. Inikat dan dagijay agsaksakit asigod akakadwak a barangay tanaw. Ala, agsaksakit ko na yaw. Awan lakad ipambardang agsakit da. Iso asaan da nga agjutay. Ay, nagmadin arason. Intun kwan, umaysaw agsakit da. Ay, kaslakastan Tapi nagnunumuan ti barangay council nga i-terminate ida. Iso akas agsakit da pay lang aging gaita Maawatak na tamot pa niya, tata. Ay, bayam, irekomendakan taw. Amangan no kadwak ni Kikay. Kaedad ko dahi kabarkadak at aga sektor 6. Kaya't na matagtanaw. Sige. Aga-play kayo kan UIC. Isonto ti aga-probe tawan mo ni Chairman Doming. Ay, nagikatan a barangay chairman. Oo? Iso asaan lang nga UIC ni Kagawad Gustingan. Agsobleng nga isumot la ti barangay chairman. Nay, nagpinta sentiag sa paita. Dua analalapsat ti may pasungad kanya. Good morning, OIC! Good morning, Chairman! Talaga, good morning, ladies. Ngam, excuse me, Miss Ganda. Sa anak paila anak confirm nga agsubli at chairman. OIC ak pailaan. Naitantumat lang titong palnan, Chairman. Damag ko nga men, asaan ngagsublin di barangay ni Mang Doming. Kasoron kumot di manugang ko. Talaga husto di bagbaga kini pailaan. Saan lang adda sadsadot na no di ka talaga asadot. Ala, kasuron yun saan talaga ni Mang Doming. Napunwan ako ni tikanayo na panaglib ng opisyal manipod pa'y nabutusan na barangay chairman. Kanayon nga awan, kanayon naman nga ago ay siyak. Iso nga ita, nagpinalan. Ala! Nagikatan na barangay chairman, takinay kayat nan asurutin ni Rosa ijay Hawaii. Sumot lagayan. Iswada jay, tip-tip kaldangatan. Sana bali, Chairman. Para kan manang Rosa di papan naman ni Jay Hawaii. Wen gamanya nga iti kuan na ijay. Amangan mo na damat pagtrabahuan na. Ha? Amok pa yan. May pakat na katngatan ti kinaturog na. Mayat matap no matmaturog la ka na yun. Ala? Nay, madin sa diturong ti sarita ka. Awang gayam. Anya ti gagarayaw babalasang. Anya, daki hikay kan sali abalaw gababalasang dito dagbugsutan. Isu datin sukatyo kadagja inikatyo a barangay tanod nga sasakay. Wan. Ay. Inam, ginagigiddan nga inikat mi a barangay tanod. Masukatan da amin. So atangay nakumpirman dakikay ken sali adapay upat akurang. Aniyan. Sa bagay, mayat nung maikan iti responsibilidad dagayay, barang agnakam damutain. Apay, anyat amom may papan ka digidya balasang. Balog da nga raw, naggayimandan Iso asaan na pinag-eskwela dagiti dadakkel da. Ay, kastagayam. Weng. Asa na bale? Mabagbagaan dagijay. Siya ti makamu kadakwada no di madisiplinaan ni Ago ida.
Anya. Kabailan yaw ti agpuyat aginggat alas 4 iti parbangaw. Uwan, Chip. Day talaga ayam, Chip. Nganay. Adalaki di mang lapigos kada kami kansalitan. Apay. Saan akayat dagiti dadakkel yaw ti panagbarangay tanod yaw? Lapigusan da kayaw? Saan adagiti dadakkel miti ko na kamang lapigos kada kami, Chip? Sino nga raw? Maamuam to, mga akoy. Ay, Chip Gayam. Agronda tayo ita, saan aya? Wayne, uray na uli magtirabi dito'y nagbugsutan, agronda tayo lata. Amuyo, na uli dito'y nagbugsutan na niya. Ay, masansan ti panagrundami ken uay si chairman. Awan mo ti napaliiw mi asaan anasayaat. Iso kampanti kami. Di ko na ayaw, Chip. Nauli, maglang kami dagiti katso pa di retire kagawad ka. Aguray kayo. Kasla adda palimod yo adwa. Saan apalimad itan? Anya dagita apalimod. Hala, ibagayaw. Kadwag da ciptanod ago kandagajay angel na. Ada ka no ibutak-tak da apalimod kay. Palibay. Wun. Diyak manam mo. Kasla nag-apply da gaya barangay tanod. Gapulata da kayat dang ibutak-tak. Kasla da kayat da apapasan. Nay, maditikas ta Agusteng. Kaslakit din kayat dala abalsan no adaman kasurunda taaw? Mamuak no anya dayjay. Sige, mapanakon. Nay, kunak man no saan kan nga adyute agaw? Agduti aklat ta. Tasaan nagpaymot at talaga ang nagretiro at ciptanod. Ket kasmet lakada kayo kagawad sugadora, dandani kayo mat agretire. Koreksyon, sugaroda saan asugadora ti apelidaw. Agretire tayo latanin ton eleksyon manan. Sa akto agpare-elek. Kasla, kasta akmet kabailak paymet. Anya jay nadamag ko. Dagijay kanumot mabalasang abalog ti kakaduam itan. Wan, nagagat da kanaw. Iswa para makita Para makita mo't sige. Balog dagijay. Ampang gapay. Nagnukunday ta akagawad. Awan sa talaga tinagbakitan na. Rabi-rabi pumanag na. Papanan na nga ta. Salaki! Salaki! Wisit ka ba't na aso? Salaki! Ne. Kamu na kan sa dayjay aso dala kay tino ka. Naanawang pa'y kikay. Wala. Ayo, yung mga mindita balay da, chairman. Asidig tayo dito ayo yung number 1. Ada ayo yung number 1? Kastoy dayta. I see. Ayo yung midita ayan da amatinok. Ngam ada ayo yung number 1. Nga iso ti pagsasarakan mi amin. Dito'y kayo pa ita. Umuna kami kinsali dita. Daytan samot nagpanawan balay ti bagbagayo nga ayo yung number 1. Ha? Da kayaw? Chairman. Maawata ka. Anya ti maawatam ciptanod kiramit. Talagan sa nga ayuyang dayta. San kami nga agbati dito?
Aggigiddan tayon ama pandita. Nguy, ngalain tayon. Kahit ko ang makita no anya tar aramiden dagiti tao dita. Okay, mga abak ako. Iso at game manan. Aha! Matiliwan da kayo umutlangan, kagawad sugadura. Anya asugadura. Kumpirmadon kagawad sugaruda. Sugadura gaya man. Anya ka dinte. Dagito'y dwabalaw a barangay tanod itan ti star witness kontraken ka. Agraman dagito'y kakadwam. Ala, awante adon asao. Kumpiskarin yun dagita baraha kas kada amin nga aramatan da ngagsusugal. Uwan, Chairman! Da kayo nga ampang. Impasubudak. Saan mo papasulan ni da? May sapsapan ti panag-retire mo akagawad. Natiliwan kay naituro kun kat nagtagtagay na bakmat. Adra akpay lagayam dito'y barangay outpost. Saan akong anak kaawin?